kuradi Motoburgil uus merch ja oot, kurad. Paine õnne. Ei, igatahes Motoburgil on uus merch. Kuradi. Nii on. Ma näitan tagant. Tagant jukkena. Näed, eks siin võitsa pime ole, aga kuradi näed, seal on kapuuts ja siin on kuradi värgid särgid. Näed, ees on kuradi kiri, eks ju. Ragnar. See on hea veits nagu, nagu isiklik. Personaalne siin jutt on juures. Vaatame, ma näitan teile ühte huvitavat särki. Kerge, siit lähme niimoodi mööda, et ei ole asja näha. Vaata, ma panen korraks ja siin ta on. Siin ta on. Vana hea, ma panen kuradi kohe valgust juurde. Oh! Oh! Ja jah, näed. Ja, siin on vanad rehvid. Tükkikas näed. Kuradi. Siin on kirjas Pirelli. Ja kuradi näed. Muster on kuradi täitsa tutika ja kõik jutud. Tekin edasi, siin sa long seda olete näinud. Lähme niimoodi edasi. Ui, mida? Mis siin toimub? Mul kiire inspektsioon ütleb, et sa oled mingi Ferrariga vist kokku pandud. Kuradi. Tundub, et oli punane aparaat. Ei taha öelda, aga see võib eri olla. Ühesõnaga ei, see on, kelle ma tõmban homme välja siit nagu jõudnud teema mõte. Näitan teile ka, näed, siin on väike mõik on, palju ei ole nagu selles suhtes. Aerodünaamiline siuke jookseb ilusasti. Tuli ise, kurad, tobi vend võiski. Tuli ise ja nagu terveks, nagu see on hea, noh. Taas on terve ja tuled on terved, siit on natukene seda, sa mõjutab alla lihtsalt käega peale ja ongi korras. Ja kuradi siuked on, noh, teiselt poolt on kõik timmi. Mootor on soe veel. Pane. Oh. Siit käib ka nagu kapott vets. Saame timmi teha. Mul on nüüd need talvematid sees. Kes tahab, siis kuradi 3 tonni ja auto on sinu. Oi. Oi. Nüüd on pidu. No selge, igatahes siis ostke pusasi, mida te ei saa osta. Seal on üks tulevik, seal on... Ei, see ei ole tulevik. Seal ei ole tulevik, üks tulevik on siin. See on üks tulevik on meil. One future. Nüüd on meil nagu näha, kuradi testimise nuutseti ka. Meil on, me saime uue kaamera reed, kuradi 8K ja kõik jõtud. Siin mikrik üles ja tuled ja värgid särgid. Oh, et... Pääsõnaga... Kuradi Škoda Octavia 2, aasta 2006. Hall, metallik vist või midagi siukest. Kui keegi tahab mul uue esitiiva parempoolse teha, siis kirjutage mulle ja noh, saame kokku leppel, et vaatame noh, mis teha annab ja noh. No selge, aga meie siit poolt võtame otsud kokku, täname teid vaatamast ja nagu ikka, mis siin ikka. Me lähme võtame, teeme ühe väikse kohvi ja teiega tagasi stuudiosse. Täpselt. No nii, oleme tagasi reklaamipaus ja ega siin ei olegi pikka juttu. Alustame kohe, tuleb välja, et täna juba pihta. Ja vaata, siin on esituli, Skodal väga fancy käib niimoodi välja. Siit läheb kuradi poleerimisse, poleerib selle sita välja ja näeb välja nagu uus põhimõtteliselt, ma arvan. H7 ja H1 pirnid on siis sees. Ja siis siin on park, tuled ka ja suuna tuled üles. Esituli siis käib niimoodi lihtsalt välja. Siin on üks väike pistik taga, tõmbad selles sak, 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 laks. Kõik, mis vaja, tõmbad välja, keerad kuradi selle huina-muina lahti, näed selle asja. Ja kuradi siit otsast, noh, see on seal sees. Ja lahti tulebki lihtne. Ei teagi, mis me siis kohe teeme, lööme lihtsalt. Kus oli? Päris hea oli. Muutub ka midagi või? Mis see kell on? Hea küsimus. 22.14 öö rahuni ja minu mõelest veel 30 tundi aega. Jep on küll. Kus see Harja Vars oli? Või mingi toigast oleks vaja, paneks siit hea laksu kohe. Tavalist mingit ahjupuud ei ole või? Ahjupuud on küll. Ma lähen toon ahjupuud. No selge, ma nii kaua vaatan, mis... Kurat see... Ei hea küll. No siin ta on, palun. Aa, väga hea. Tead ikka vist siit poolt rohkem, vähema keskel poolt. Sirge või? Raske öelda. Peale lüüa. No vana kere tööde vend ma. Mis arvad? See juba on päris müügikas ju. Oho, nägid jah? Nägin, mina nägid seda. Kui ma selle panin nüüd selle ühe ainsi kinnituse, mis mul oli. Ah, näed, seal ongi kurjavain. Või pahteldab selle täis lihtsalt siit.
jah. Ei, ja tuleb veel rahvast. Peksame edasi, noh. Peksame edasi. No. Henri, davai, saa kuredi vana kuredi potsek, noh. No. Lööb välja, noh. Kuidas? No haamdad ja palk ja kõik on siin olemas, noh. No juba tuleb, või? Tuleb, jah. Oma! See oli väga hea, kuule. See tõmbas veel sirgemaks seda asja. See vana Viljandi vett teab, kuidas haamrit hoida, noh. Ega fotograaf mingi papist pois pole. Viljandist tund ja Viljandisse läheb ta ka. No vaata, sa kuredi hea käega mees hoia. Ma panen valgust. Ja panen valgust mulle. Tundub nii, et rollid on veidi muutunud. Henri, anna oma pusa mulle. Ma annan enda oma sulle ja nii ta on. Kes nüüd kaamera taga on ja kes kaamera ees? Sa sõitsid lapsi laud! Kule jumala norm! Jaa, näe, vaata, siin on siin merd ka! Siin on väike õhu ava, vaata! Siit on näha, me vaatasime rangelt! Uutel pelmidel on ka, vaata, õhk tuleb siit niimoodi! Siit pahtel läheb kinni ja asi korras, ma arvan! Ma arvan küll! Okay. Ei, nagu selles, ma olen rahul teiega, poisid, noh, ma olen rahul teiega, kure te olete päris head tööd teinud, vaata, siit on see nüüd, et tegelikult on asi selles, et rohkem väga palju ei ole ka vaja, sest tange on ka väljas, vaata siit. Ja vaata, nüüd on juba peaaegu tagasi ka, siit paar nõksu peale ja siit puurib augu läbi ja siit paab nipukaga kinni, siia paab pahtlik peale ja spreiga üle. Selle augu pahteldab täis, jah. Vilts, pane nüüd, oota, vaata nüüd korra siit, vaata seda ka, et oota õige. Näe. Ei, see siit nii ei lähe. Ei, see ikka ei lähe. Ikka peab lööma. Ma oskan öelda, ei tegelikult on juba tulemus päris ilus iseenesest. Noh. Ei, kuradi, ma arvan, et loeme selle päeva praegu kord.